Kolombai ka tauke busno tini ang hanhai noroni Dipok Entertainment YouTube channel tauke busong tini hanhai phajapi ko noroni Tirprani nangmani kokro no tui sanani bagoi Tirprani khobor ro koklumaro tauke busong tini ni video miani tarik ni je lai thangmani Bangladeshi pushback ni je rally mane Agartala tungfari rimani Agartala romkhari mani o kokro tuinu tini norong thani sanai noroko video ni puilani sim pai thakjara che gari naitongdi tamokai tini ni video belekheno nangkumani korok sajangnai norok kahang pai khana srogui na khai ba buji mannai kokhai miani je rally abo tamni bagai angkha baksa borok ta busia abono no ang norno bujugui sai khana rini mannan bagoi taitongnai miani je rally kotorung mani ajaga baksa borok ro nugya sak sak no ang leaders neta kotor ni chong chong nai rok chongoi torjagoi tongnai rok pung chukjagoi tongnai rok no nugyang abono nornang srai srai kai tini sanai nainari tauke buksong sini Tripura hawo je Mars umani Tripura ha agi rajani ha rajani sasono tongmani গণতন্ত্র ফাইমান পরে 1949 chung Mars khai didi kha bartha botor bai aboni pore kaino Bangladesh ni borok tuitor mane haikai thaisa boika sini Tripura hawo aboni bagoino chung sini Tripura sani belai kaino man tai sok tai chakri je tongmani nini business dogan dinani ei loan borong ni borok kai 20 lakh rok loan maro bekar loan rok unporsi bumungsi sinani ronya borong borok Bangladesh ni phaidrop 4 bosor sikaya loan manoi business koto koto Agartala gari rok payoi business khayoi ganang khaithamu enke sini chakri segi tongkha nini police ndi officer ndi je kono official rogo borong mangnu job khaitongo borong mang itongo ke lekha pora koi phanu borong khai loan rubui ganang khainani kaisa business nikitung dugan richanani obo hai borong no sabut khaitong aboni bagoino borok belai bangmani bagoino chung o borong no Tripura hani roklainani kendra sarkar bo sajak oboni bagoino o khorang tisamani baksa borok sia besirpak kai CPM ni borong no sia borong ni samoyno besi habo hapka tei CPM ni amolono braho kagos potro document rok jotono sramui chakri rok belai khaino besi matra khai nabaikha abo ek number abo tokon si CPM rok baksa TYF de hin tamjani kaisa CPM youth সংগঠন aborok tamnisa chung siklarok purak khai sini MP no tisanai CPM mothano tisanai chakri bumalia kono bumalia ni saitongo kintu borok Bangladesh ni phainai ni birudde waisapan khorang tisaya Bangladesh ni borok jotono chakri rok segi tongmani abo borok sia mokol nugya saimeya abo hongkai ek number kok tei kaisa tongo Congress ni ST cell Congress ni tongo usikango biango bunugo NRC borok naiya NRC no chajagya borok bidesi bitaron Bangladeshi gubek no chajagya borok tamni saka jagawo obo already EGP sarkar rok CA tubui pass khairi ribika abo tei rohormai ansaitung angkai aborok murkhoba sia CA ta bu pass miyakho parliament rogo pass ungphano lok sabha rogo pass ungphano nini Supreme Court abo 50 jonani case rijak norok asomoy asam bai Tripura na alada baibai naijana hini samani norok saimea kuna abo ta buk sikur Supreme Court kulaijak tong aka korok saimea Supreme Court bo kono samphano illegal boror no oro nagorik rimaya kono sampanchi rimaya abo rolo kuroi constitution no kuroi সংবিধান no kuroi phatani boror no nagorik narunani abo kaham pai city je 1941 ni simi je ain sijamani a ain nisimi borok BDC aginu India hawo borok সংখ্যা sujak aboni baire je hapaimani abu joton illegal ni romjago hamkai sinana bagoi chaitokdi sia oino langkano borokno ul bujrioi aingna ni phainai Bangladesh ni dalalungui ta tongdi abon angnor no posar mungtonai sia kaiba ta kisisa sinani bagoi chaitok baidi amni bagoi sung tini khosotte sini borok tabuk chakri malia ungsa malia business khanani malia jasa jawapan mikitung dukan dinan thanga kai norjago jasa pano gari paithokliya borok mangsi jotono segi khibayo nung tamo kaisi business kaisa nai sim Tripura sarok nini Khairpur hai Jirina hai Rani Bazar hai Telemra Khwai Ampasa nini je kono jaga Amarpur Udaipur Bisalgor borok mangsi koto ri khebeka abu jotono ai nani phai borok umung sinan ringya loan na nawoi dukan koto khaibai business khai borok wari thangbaika chai thangbaika abono no borok o khani se nagrik ya kongka borno rukhlaina nebagoi miani je pushback Bangladesh ni je kaisa rally abono kaham kai silena nangosini borok tamo khaipeka chini borong population bangmani pore sungno butharka just japan top kha bisi je department fire brigade no khana sal katang bom take top kha bujo to nai naro to goya koi Bangladesh khar thangmani praman butongo Bangladesh ni si bono khari thangmani ta point sok paya ko hini khanawo obo hai borok ni sujok tei sini borok buri rono rap khayo tei norok drugs ni chai tangmani drug ব্যবসা bo borok no khayo kuno drugs fancy deal smuggler borok no khayo borok abon bagai ganang khawo contractor bo borok no khayo
gasini borong kai chariwi butharo gari tolao khiklai butharo jesa kai panu chungno sokomor sugui tongo aboni bagoinu chung abono sinan nangnai unu politics yawi chung tiprasa o tirprahani borok hangkai chung borni birdi busana nangnai tamu CPM tamu ST Congress tamu Jonojati BJP no ang sanai nor jottono ekjut ngui si busadi oro party color dormo tanai lai sidi tamu kai jotto si okokna awai mung khaidi khayo jehetu central government sujugri tongkha 2-3 bar sujugri ka kento sini borok obono mukti thangjak sia aboni bagoinu krak undi krak khainoro o je chobano tebo mojbut kai tisadi যেমন ত্রিপুরানি সরকার ন মজবুর খাইকিদি ও বাধ্য খাইনানি বরক যে সাগাই পানো দতি দতি খাইই চিহ্ন টকাই ডিপুট খাইনানি রহনানি বরং ন পুজবেক খাইনানি অসামুনো খ্লাইরি মানানি বাগৈ जों তুইতরতে এগে খরাংতি সাওই চবা কতর খাইয়াকাই অব কাম আশা নুনাই দতি নুনাই হিনে আংখা খাইও আপনি বাগৈনি নরক এবনো এব হামিয়া সালাইয়াবই লগিরিনানি খাইদি বাক্সা লিডার্স আসুকতাইনি বাগৈ সিরিং সিরিং টঙ্গো মুংসা সায়া ang sanai tipra mothani borong no baksa kha koi rogui phaiya tamni bagoi ba wan jibo songna nang musungjak agi bukhuk bai patal kina no bu borok obo haikenu bu top lasi mungruika asomoyo bobo sojjongle ne bagoi BJP o thangpaika a BJP o thangmani pura khaina ambu chajakli angkha te kisa sojjo khaina nangmani kosto khaina nangmani haike chini borok bujileya ni bagoi no sung o hawo minority ngui komai tongo o jinis no sung bujina nangnai haike tabukle jehetu central government si phandi tongo sarkar shokti ri tong hungkai norok khorang tisa oi borno rukhlaina nile tamo tongba sung sap marinai Tripura government no sung tabo kotor khai sap marinai haike sung o sap ni bisingti khaide sini geta Tripuraland phanung tho nin Tripuraland phanung tho nin tabuk bubagar record khaimani ATTF record nin TMB record tabuk NLT record je khai tongmani rok RSO goti record rok khaijak rok aborokbo ada ingui phaimano o jinis no tui chung bujina nangnai a jaga baksa sawo asuktaini bagui asniti khayo buskango DC boot phai tongkha DC boot dini bagui de khai tongkha sungle kubu kubuinu bukha bai chin Tripura ha no phiognani Tripura sa no mothangna nui joba khai tong kento baksa kai abono bagon anjagya asuktaini bagui DC o MDC nana ni bagui joba khailai ni sanai sai tong haike chung Tripura se debate khailayoi obo haike kok silsai tonglai khai borso moyo sikok no sumru khlainai nung nok phangsi no phongoi no phang sikok khammai kurui sikok phaiya ko rokni salai tonglayu walai to hakai o sikok no bahai kai rokhlainai abo kaisa noron thani yapari dika bichar norok obono ansukti ei bukhawo kaham khai narugoi wansugoi bebosona khaidi te siar khaidi o bidino jot to lokrono phungna khaidi o je siring tong tongnai leaders netar no phunukdi CPM leaders no phunukdi borok chakri hin tong chakri kunu somo masima yatai ti prasaro borok ni borok Bangladesh ni mangsi seginai khinai ake nung boron chakri mannai nuni sarkar pano nung chakri ni me te usi ti prasas sokomar nai abono sinan nangnai te BJP rokbu khorang je ti se tong tongnai Jonojati khani rok norok please o jinis no wansukdi norok no sokomar nai je abo RSS khai tongnai ti prasarok modai punji tongnai rok dormono tuyoi norok bu o dormorok norok nukna chikon jat rono karli tongmani chikon jat no kono somoy phanu borok hamjagya sudu brahmon jat chimi o bartha kotro hindu ras ni sramnani kaisa taito gui tongo abono kaham kai bujinan khaidi bujiya khaibo oboma history report di tai koboma channel roko naidi bihar roko tabu election mui tongo tamu mui tong thursa rono arani doli chikon jati rono oisa katal khayoi voter ID card ti sanani bagoi saklai rijak haike borne kagos pura phunuk sugoi mai khai borno Bangladesh ni gusit to khayoi borno vote riya khaina nai tongo যেমন বড় ভোট দেখাই কংগ্রেস রিনাই বা অন্যান্য পার্টি রিনাই BJP নে রেগলা আপনি বাগৈ বড় কব হাই কাইসে চাইতো মুং খাইতমু গেম প্ল্যান খাইতমু আপনি বাগৈ নো ওয়ানসনানি খাইদি জরা তঙ্গু সিনানি খাইদি আং অকগনো আপনি বাগৈ চাবু নরমনি মাইখলাই সেগি তঙ্গু এই বড়নো ফেক জানাই তুই চারি খানি বুঠারি তঙ্গু অবজতনো আইন নানি ফাইনাই বাংলাদেশি রগনি ষড়যন্ত্র আপনি বাগৈ নো সুং বড়নো যে সাগে পানো মায়া খাই মায়া নারগৈ মায়া গভর্নমেন্ট যে সাগে পানো বড়নো ব্যবস্থা খাইরিটো ডিপুট দেখাই না আলকাদেশো দে রহরি দি আবো বড়নি ব্যাপার এপানো নিনি সেফটি খাইনানি Tripura হানো নরমনি আনি যতনি সহযোগিতা নাঙ্গু নর যত পালখাই খরাং তিসাদি তেবো তুইতরতে হেকে খরাং তিসাদি এবো আরো ইগু খরজাগই উটানি খাইoi তা তংদি অবো কোন সমফানো উমিগলা খাইমাংলা অবো হাই কুনু কগিয়া তা মকাই সুং চেষ্টা নানা হান্নান নাঙ্গু চেষ্টা না হাকাইছে সুং কামিয়া পুঙ্গো কষ্ট বুখাই নাংনাই যেসা খাইপানো সুং অসামুংনো ক্রাক খাইoi বর্ণতি খাইনানি বাগৈ মাচাই তংনাই আবনো নরক Krakndi, Hansani Bisungui, Kebu, Hakoita Tongdi, please Anong Obon Sanai, Hakoi, Kubama, leaders neta, MLA, and Disrono, Nugia Miao, Abo Hai Hinkai, Sini Tripura Hawo, Unu Somo Panu, Patino Tozak Tongakai, Atidopana Hamzega, we Patino Tozak Tongai, Norok, Yogya, Norok Tebo Shokomar Sugnai,
o tirpra hano tirpra sono sukluk langnani asniti si khai tong tabuk je bortomano neta leader sini kong chujagi tongnai rok amsung sasin taukte busong norok ano chaja phan tongdi jeta bortomano kubui choli tongman abono ang sabu asung sasinu o video no jemajak share khai joto lukrono phroginan khai di hinai nor joton kaham tongdi susu tongdi tini ni bagoi hain hai joto no khulum pika